minimal 35. Baik, di sini saya akan membuat video ilmu kepelatihan, dan di sini saya sebagai pelatih untuk melatih speed, agility, quickness dalam latihan futsal. Baik, berikutnya adalah pemanasannya. Pertama itu jogging, silakan jogging dulu. Gerakan kedua, gerakan yang ketiga, gerakan yang keempat, gerakan yang kelima, baik, yang kedua adalah inti pemanasan. Berikut adalah gerakannya. Yuk, satu kali lagi. Yang ketiga tuh.
Merah. Hijau. Go. Terus. Oh. Mundur. Yuk. Sudah. Baik, yang berikut adalah latihan quickness. Yang pertama itu jogging, kemudian passing, kemudian berlari dan menunggu aba-aba dari pelatih. Contohnya hijau, teman akan menyentuh hijau, kemudian merah, teman akan menyentuh merah, kemudian maju mundur di depan. Sabar sedikit lah ini. Siap. Kasih. Go. Merah. Hijau. Go. Mundur. Go. Sakal. Go. Hijau. Merah. Hijau. Go. Terus. Oh. Mundur. Yuk. Sudah. Baik, yang ketiga adalah pendinginan. Kita lu dari bawah bentar dari atas. Terus. Yang kedua, sila. Buka belakang. Ganti. Ganti. Mulai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demikian video dari saya. Sekian dan terima kasih.